Ukaleq Slettemark fra Greenland. Northwest Territoriuminngaanneersup Bami World 40 Simon kaajallakkiartornermi qanoq oqassuunga, qanillinerusimavaa siulini. And the last training, the juvenile female category, with bib number 23, is Nana Woodick from Alaska. Aallarpoq Ukaleq Slettemark, Kalaallit Nunaanninngaanneersoq. Taakku pissanganalaarput. Isiginnaartut amerliartorusaarput. Aamma sila nuannersiartorpasilerami. Immaqa aajuna aallaanialertoq siulleq. Ukaleq Slettemark takusinnaasara najoqqutaralugu Kalaallit Nunaanninngaanneersoq, massakkut pallorpoq. Ukattaanialerlunilu. Uani kaajallaqattaartut amerlalaaramik, malinnaaniarsarilaartorujuuvugut. Aaqqissuisut ilaanninngaanniit oqarnerat najoqqutaralugu nukarliit tamarmik aallarput. Isunummisut tamarmik uniornerit tamaasa kaajallaasarput, kaajallaariartortarput. Taava startnummer 16. 4,5 centimeter. Ataatsimuukannilersimapput ingerlaartut. Soorlu assersuutigalugu tunoqqukkiartorpaatigut massakkut tallimat malisungaannarlutik. Ja. Aallaariaqattaartunut ungasilaaratta. Eqqungassaat 11 centimeterimik angissusaa. Aap, oqaatigerpallappara taannguaq, eqqoriagaanngooq 11 centimeterimik annertussuseqartoq. Ammalortuaraangat. Bib number 2 has just left the start gate. Michaela Taava palloqqanerminni 4,5 centimeteriuvoq. Michaela Crook from the Northwest Territories. Nikorfanerminniusimavoq taava 11 centimeter. 11 centimeter, suu. Diameteri. Ja. So for your information, 1 kilometer kaajallattajortussaavaat, marloriarlutik kaajallassuaat. Marloriarlutik kaajallaarnerminni uukattaassapput. Nummer 7, tamakkerpaluppaat. Tamakkerpaat, nummer 7, seqquarsiulleq. Ukaleq Slettemarkimik eqqaarpallappaat. Kalaallit Nunaanninngaanneersoq. Niviarsiaqqani nukarlerni ingerlaartuni. Tamakkernikkuugami. Start nummer 22. Kaajallaasarput kaajallaasariaqarani. Løjpemut ingerlaqqiinnarsinnaavoq. Tassa baanimut ingerlaqqiinnarpoq, uniornikuunnginnami Ukaleq Slettemark.